Rwê, dua ayŏng adei kơ mei anei. Hăng grăp mnĭt mmông, grăp hil ƀlĕ, kơ tlei Yuăn čih pia bình luận kơ tlei hdĭp Đảng Cộng sản Việt Nam mơh. Yua anăn ară anei, kơ ñu dôk rŭng răng, dôk hil nač, dôk ƀuah. Anăn ñu lĕ anei tui kơ ñu thâo, tui đăm brei kâo mâo mă hăng tlei pơhing mơ̆ng tơpul ƀing tơpul ñu mơh, mơ̆ng trong nội bộ đảng ñu. Ñu lĕ rê lĕ, tŏ mơ̆ng hruê lơ 30 anăp anei. Ñu si iâu pih ƀing dôk sang krư̆, mă mơ̆ng thŭn 2001 ñu lĕ. Ñu iâu kơ ñu ngă, ñu iâu anăn lĕ brei tố cáo ƀing mĭt wa khua mduôn ta dôk čar êngao dih. Mơ̆ng anăn mâo anăn hlei? Dua čô. Lu mnuih mâo anăn săm ñu thâo dua čô dih. Y Duen Ƀuôn Dap anei. Kơ ƀuôn Tlôn dơ̆ng Ama Čăm. Rahlan Ngôl. Ñu srăng rĭm čô ayŏng adei mĭt wa ta dôk pơ Việt Nam dih kĭ yơh. Kĭ tố cáo. Hiưm ñu čih, ñu čih yơh, bhiâo yơh. Mtô sa pŏk hră anei. Mơ̆ng anei anăn, ñu čih pih yơh mơ̆ng hră anei. Ñu čih pih yơh. Ih knŏng kĭ ƀơ tlôn dih yơh. Kĭ ti gŭ đuč. Kĭ ti gŭ đuč. Ñu čih mơ̆ng anei lĕ, tlei knap mnuih mơ̆ng tơña ƀuôn sang Tây Nguyên ñu lĕ. Mei kiăng hŏk mơak, mei hdĭp ƀuh mâo arăng kơ juă ôh. Leh dơ̆ng yua ƀing ñu anei yơh, prai brei kơ mei, ur krao. Ƀing ñu plư kơ mei, ñu lĕ anăn. Mei dôk sang krư̆ anei, ană bnei mei, ană tap anei, ru rin ƀun, yua mơ̆ng ƀing ñu. Anăn ñu lĕ lah. Čơ kơ ƀing ñu anei, čơ pô hră ñu čih anăn. Yua ƀing ñu anăn phản động anăn ñu lôi kéo sử dụng anei yơh. Anăn yơh mei ngă, yua anăn mei rin ană tap anei, anăn mei mdrŏng leh, ñu lĕ. Tơ anăn. Leh dơ̆ng wăt pơ ƀing Thái ñu lĕ, knŏng pă čô đuč ñu. Pă, Mi dua. Mi dua. Năm tui ôh ană plei pla ai ñu lĕ. Anăn kâo bni kơ ih leh bni bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ih hmư̆ lăng tlei ñu pơhiăp anei, ƀiădah anăn ih lăng kăl mơh hă. Anăn tui ih ƀuh, ih lăng. Snăn, dŏ anei snei wa ñu ah. Jih klei anăn, jing năng ai ñu jih jang phung drei thâo leh hĕ. Ƀuh leh. Ƀiădah lĕ, ñu lač, dah amâo mâo ôh drei, amâo mâo ôh phung ƀơ Mi, msĕ si bi rŭng, đam, čhur, amâo mâo arăng krư̆ ôh. Sa, dua lĕ, msĕ si ñu lač drei, ti ala čar Thái anei pă čô. Pă čô đuč. Ti ala čar Mi dua. Ayŏng Duen, leh wa Rahlan Ngôl anei. Dua anăn yơh. Ƀơ Thái ƀuh lĕ, phung pơ čar Mi dua anei ñu hă. Lu leh. Nah, snăn jih jang klei anăn. Kâo tuôm lač lu blư̆, tuôm yăl dliê lu blư̆, snăn kâo čiăng lač kơ phung čar Mi lŏ hŏ wa. Snăn drei ƀuh phung ti čar Mi, mjŏ lŏ ƀiă ôh mĭt wa khua mduôn drei phung kŏ rơbâo hlâo rơyap anăn yơh. Snăn mrô sa leh pô, thŭn 1986 ñu nao ti ala čar Amêrik. Đầu tiên anăn 1986, hlei pô nao anăn, anăn Y Khơk Niê Kriêng, hăng yang ƀuôn drei FULRO ƀơ̆t lê. Ñu nao ti ala čar Mi. Y Khơk Niê Kriêng djă kŏ, wăt đeh lăk păk kê wê jơ̆ng, ñu pia wăt điêt prŏng mơ̆ng wang nao pơ ala čar Mi. Anăn jing tal sa. Mjŏ lŏ ƀiă ôh 200 čô. Tal dua, ñu lŏ dơ̆ng nao dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1992, anăn yơh. Dŭm čô, thâo mơ̆, jih jang phung drei kâo tuôm lač lu blư̆, hlei mđing dŏ kênh ñu, YouTube kâo anăn, ñu thâo yơh. Snăn ñu nao, thŭn 1992, 407 čô, jih yơh khăn yang ƀuôn drei, snăn wa ñu. Anăn jing dŭm, 200, hŏng 400, 600, bi kƀĭn ênuk, dŏ đuĕ wĭt hŏng Mi dŭm, lu mơh Êđê drei, hŏng Prăng dŭm lu mơh, snăn ñu lu snăk. Anăn jih klei anăn lŏ bi klin thŭn 2001, 2004, truh kơ dŭm pluh êbâo yơh, kăp anei jih pula. Lu snăk. Snăn, mâo djŏ dua čô ôh. Snăn bi dua čô anei lĕ ñu pia kŏ rơbâo hlâo rơyap. Si ngă, ñu ăl kơ yua dua čô anei. Dưi nao hưn, mthâo hŏng kbŭt čar gŭm. Ya bruă ñu ngă djŏ mơh. Ya bruă ñu ktư̆ juă, lăn ala êa juh ñu plah mă, ya klei ñu bi mdjiê, msĕ si dih, hlei pô, anăn jing ayŏng Y Duen Ƀuôn Dap. Hlei pô ñu hưn, ñu lên tiếng kơ klei bi mdjiê thim ƀuôn Yă, ti krah ƀuôn Dhă Êa Bŏng. Xã ƀuôn Dhă Êa Bŏng, xã Čư̆ Êbur, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Yuăn tlŏ ih thim ƀuôn Yă, gơ̆ dê anăn jing mă bruă ƀơ viện bảo tàng. Ya bruă ñu mă, kâo kăn thâo rei, năng ai bruă ñu lĕ giám đốc viện bảo tàng yơh. Ñu yơh dlăng tinăn mĭn čil mơ̆ng ñu. Snăn drei ƀuh, dŏ ñu mă bruă anăn lĕ, si ngă ñu bruă, bruă ñu mă. Ñu mă lĕ, gơ̆ amâo mâo ñu pia, dŏ liên quan hŏng an ninh ñu, gơ̆ mă bruă anăn lĕ, pioh dŏ dhar kreh, dŏ djuê ana Đêga drei. Sang anei, jhưng kpă anei ñan dhŏ anei, sang dlông ƀuôn Đêga drei anei. Ih ƀuh yơh. Jing čeh čhar, čeh yang bang gri Đêga drei lĕ. Snăn gơ̆ djă pioh dŏ anăn. Snăn ñu ƀuh mtam yơh gơ̆ djă pioh dŏ anăn. Si ngă, ñu čiăng kơ luč dhar kreh drei, luč mjeh mjing drei yơh. Arăng êmuh, ti mnuih ih. Êđê, anei, Êđê Ƀuôn Ma Thuột Montagnard Prăng lač. Ƀơ ih Montagnard ti sang dlông ƀuôn ih. Ti ñan blah đang ih. Ti kpin ao ih, iêng ao ih. Phong tục tập quán ih. Phong tục tập quán ih, tập quán ih. Ti dŏ ñu pia čeh čing čhar ih, amâo mâo ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn jing ih amâo djŏ Êđê ôh. Snăn si ngă ñu čiăng bi jih, pô knhâo, pô mthâo, pô mbruă, ñu bi mdjiê hĕ. Nơ kơ bàn tay cộng sản, ñu mă êkei mrâo kbiă mơ̆ng sang war. Êkei anăn jing mrâo kbiă tlâo hruê, tlŏ yang Y-Thim Ƀuôn Yă. Nă, msĕ snăn. Snăn jih jang drei ƀuh klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin ih ƀuh yơh. Leh ñu bi mdjiê anăn si ngă, ñu srăng rai bản sắc văn hóa dân tộc. Ñu jing giám đốc viện bảo tàng. Msĕ snăn. Leh rai si ngă, ñu lač jing luč dŏ dhar kreh, luč mjeh djuê ana yơh. Luč dôk dŏ dhar kreh, dôk dŏ klei bhiăn djuê ana yơh. Yua ya ngă ñu dôk giữ văn hóa dân tộc. Quốc tế ñu êmuh arăng công nhận. Snăn mnêč Yuăn klin ñu bi mdjiê Y-Thim Ƀuôn Yă. Snăn kâo brei ti thâo găp ni jih pul. Mrô sa. Bi mrô dua. Si ngă, drei ƀuh msĕ si phung dua čô anăn yơh. Ñu pia krơ̆ng leh anăn dưi hưn mdah hŏng kbŭt čar gŭm. Si ngă, ñu lač ama kâo ñu dưi msĕ si gang phung phản động diih. Thŭn 2001, 2004, ama kâo mâo công. Ih đòi có ăn mà không làm ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu lač phung mluk, ñu lač phung asâo, ñu lač kơ ayŏng adei. Ƀiădah hlei pô khăp kơ djuê ana. Amâo hriăm hră ôh ñu lač. Nao dôk tlâo čiăng ngă tổng thống ñu lač, ih ƀuh yơh. Knŭk kna cộng sản bi klin klei soh mưč phung drei. Ƀiădah ñu lač drei bán nước, anei wa ñu. Ƀiădah drei amâo tuôm čhĭ bô xít nhôm kơ Trung Quốc ôh. Drei bán nước, drei amâo tuôm čhĭ 99 năm Bắc Vân Đồn, đảo Phú Quốc, leh anăn Bắc Vân Phong, ƀuh yơh. Amâo tuôm čhĭ ôh leh čhĭ, Y Dũng čhĭ. Dŏ Võ Nguyên Giáp, ghă. Ya ngă, kčao ti gŭ lăn dih, mŭt ti gŭ dih, êa êbeh kơ 100 cây số dơ̆ng ƀơi Dak Nông, thu jih, khuôn jih, kđang lăn, dlưh boh lăn bloh. Anăn gơ̆ ghă ƀiădah amâo tŭ ôh. Ñu jing cộng sản jing čhĭ. Cộng sản mă ƀai, cộng sản tuôm bi mdjiê djuê ana Đêga, cộng sản tlĕ lăn djuê ana Đêga, hmei ka tuôm čhĭ lăn ôh. Yơh mă. Anăn jing mrô sa. Bi mrô dua. Kơ hmei dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan, dŭm čô drei. Ñu lač pă anei. Pă čô. Pă čô. Ñu alo. Bi pă čô anei lĕ kâo brei ih thâo. Hmei ti ala čar Thái Lan anei čiăng lač 4000 lah, djŏ pă čô. Hmei jing phung ñu pia ayŏng adei djuê ana găp djuê, brei phung hmei ñu pia ur krao kơ knŭk kna cộng sản. Tự juă. Tự juă ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala djuh, msĕ si hruê mbruê. Ti krah ƀuôn Kŏ Mnêo, ya dŏ ñu ngă. Hruê mbruê ñu mơi, hruê 25 ƀuh yơh. 26 anei ñu brei hră mơi mbruê. 25 anei, jing ñu iêu êmuh, 8 mông aguah anei. Nă, si klei truh, hmei thâo jih găp ni jih pul. Snăn ñu ngêñ, ñu krêñ. Ƀiădah jih jang phung hmei ti anei, êbeh êbâo. Snăn sa ai mtrŭm mbĭt. Hlŏng ti ala čar Amêrik ăt msĕ mơh. Snăn knŭk kna cộng sản Việt Nam ñu huĭ snăk. Ya ngă ñu huĭ, kơ jih klei anăn ñu mtah ai tiê diih. Brei diih đăm nao hŏng hmei ôh. Brei diih đru tĭng kơ ñu. Ƀiădah ya dŏ ñu ngă kơ diih. Ih ƀuh yơh. Lăn jih leh, ala jih leh. Diih ñu mă krư̆ đăl dôk bi mdjiê drei grăp mnĭt mmông. Msĕ si klei Thim Ƀuôn Yă ñu tlŏ. Anăn dŏ êdah, dŏ hgăm ñu ngă êa drao. Msĕ si Y Piêk Niên. Ih ƀuh yơh. Lu mnuih mkăn đa. Đa Y-Viên Y-Vu ară anei, đa djiê leh, đa lŏ hĭn kơ anăn, đa tơ anei, anăn snăn mâo ƀuh găp ni jih pul. Jih klei anăn, ñu čiăng brei diih kĭ ti hră anăn. Leh anăn kčŭt hlei pô djă kŏ, leh anăn brei hlei kbŭt čar gŭm ƀơ̆ng, leh anăn bi rai hĕ bruă drei, leh anăn drei srăng djiê jih. Snăn kâo iêu mthưr găp ni djuê pul drei ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Đăm kĭ hră ñu anăn ôh. Yua ya ngă, ƀă hră ñu anăn ih amâo thâo săng ôh. Leh ih kĭ ñu đệ trình đơn đó là lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu nao ba kơ kbŭt čar gŭm. Snăn ñu lač pô anei, pô anei. Ñu hmư̆ klei pô anei mčhur, pô anei mplư, pô anei ngă. Ñu dê mơ̆ng dah mdrŏng leh. Ƀiădah amâo djŏ snăn ôh. Amâo djŏ snăn ôh, brei diih đăm kĭ ôh, kâo lač snăn yơh. Tơdah diih kĭ knŏng diih bi mdjiê diih pô đuč. Leh ih đuĕ hriê ti anei nă, kbŭt čar gŭm arăng kăn čiăng kơ ih rei. Yua ya ngă ih tuôm kĭ leh, arăng ƀuh leh. Klei anăn kâo amâo mâo lač lu ôh. Leh ƀuh. Hlei pô ñu pia dŏ, ñu pia anăn klei mnêč, mdêč mdar, ngă bruă msĕ si kơ cộng sản ih ƀuh leh. Ñu nao čar Mi tŭ mơh, arăng lŏ ba wĭt ti tluôn hlei pô, ih ƀuh Siu Kim ih thâo yơh. Tơdah diih amâo răng ôh msĕ snăn yơh. Mi ñu ênang, ñu êđăp, ñu êdu, ñu êun, ƀiădah sĭt leh ñu ngă, ih amâo lŏ dưi ôh. Si ngă ih thâo, ih ƀuh msĕ si dŏ kơ Ukraine anăn. Ñu amâo ngă êlâo ôh, ñu brei ih ngă djăp mta mnơ̆ng. Ƀiădah leh ñu ngă ñu amâo lŏ kdŭn ôh. Ñu amâo lŏ kdŭn ôh, snăn ƀrư̆ ƀrư̆. Ñu pia ñu rĭng bi tai ƀông mnông tai ngă, djă knhal hniêt bi khĕp khŏk. Ñu nao. Hlei pô, djuê ana anei, djuê ana dih. Ñu hĕ, ih amâo mâo anôk nao ôh. Ƀiădah anôk ñu amâo ngă, ñu amâo ngă, anôk ñu ngă knŏng ih răng yơh. Snăn kơ jih jang klei mnêč jhat ƀai knŭk kna cộng sản Việt Nam. Diih đăm ư ôh, đăm tŭ ôh, đăm kĭ hră ñu ôh. Diih ƀuh leh, diih thâo leh, mguôn hmei lač ôh. Lăn jih leh. Djuê ana drei ñu mdjiê leh. Pưk sang drei ñu mă jih leh. Amâo lŏ mâo ôh, knŏng dôk sa êlan. Diih hưn hŏng hmei. Leh hmei srăng hưn hŏng bĭt hgŭm. Arăng nao dlăng msĕ si ñu pia hruê 31 anei arăng lŏ nao dơ̆ng kơ diih tinăn. Anăn yơh. Hlŏng truh kơ mùng 2 tháng 11 arăng nao ti ƀuôn prŏng Hà Nội. Arăng srăng êmuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Sa klei đăo, dua klei krư̆ mnuih, về môi trường, về phung ƀuôn yă, snăn kâo brei diih thâo. Snăn kâo mni jơpul, knŏng dŭm anăn wa ñu. Ok. Yua anăn bni ih lu wa ñu, tui ih ruă ruê ayŏng adei ƀuôn sang plei pla ta hŏk mơak. Yua bni pnăp ih. Ta ƀuh li tlâo, tlâo kơ tlei anei. Yua anăn ta pơmĭn anei. Kơ mĭn ba ayŏng adei ƀuôn sang. Anei ñu hrăp leh, Liên Hợp Quốc, pô phat kđi, pô phŭn kŏ prŏng. Lĕ luh ti ñu, tơ hmư̆ gưt hiăp ti ñu. Hă ai, hă, anei ñu hă anei dơ̆ng anei ñu ta ƀuh mă mơ̆ng anei pnăp dơ̆ng lĕ ñu kiăng mă tơkai tơngan ayŏng adei ta kĭ, kđi dơ̆ng ta pô anei ñu, arăng ƀơ̆ng dơ̆ng anei ñu. Ta ƀuh tlei anei. Ang anei gơ̆, ta ƀuh leh. Yơh, wa ñu. Ang anei drei hưn hĕ leh, arăng thâo leh ƀuh yơh. Arăng ƀuh leh yơh. Tơdah drei amâo hưn ôh lĕ, ăt arăng dlăng mơh anôk djŏ anôk soh. Si ngă drei ƀuh. Sa, msĕ si drei pŏk leh hlăm dŏ đài kơ nuê anăn, êt kơ ih nao ƀuh yơh. Dŏ ñu pia dŏ dơ̆ng mă ala čar tač êngao ƀuh yơh, phung phŭn bruă drei anăn. Si ngă, ñu čhĭ mnuih anei, vị thành niên anei, leh anăn ñu msĕ si cưỡng ép dŏ lao động ƀuh yơh. Snăn ñu vi phạm dŏ ñu pia dŏ quyền trẻ em ƀuh yơh. Leh anăn lĕ buôn người. Anăn dua klei soh anăn leh tlâo lĕ jing msĕ si bruă dŏ ñu pia ñu ngă jhat ƀai kơ phung anak Đêga čư̆ čhiăng leh anăn ñu msĕ si kăm ghă đăo kơ Aê Diê ƀuh yơh. Hlăm 78 êngiê ñu lač. Snăn jih kơ klei soh anăn. Jing si ngă ñu dưi nao mŭt hŏng kbŭt čar gŭm. Ih ƀuh yơh, ƀiădah anăn arăng plư ñu gơ̆, arăng ñu pia. Hơ̆k hruê êma, hia hruê năm. Hơ̆k hĕ êlâo. Leh êdei hia, kmiâo msĕ kra anăn, ih ƀuh yơh. Jih klei anăn. Leh anăn ăl kơ hmei gơ̆. Phung mơ̆ng čar Mi dih dua čô ñu ñu lač. Phung čar Thái lĕ pă čô. Ih anei ar pă čô hmei ƀeh kơ êbâo. Ƀuh yơh. Lu lĭt, lu lĭn gơ̆, digơ̆ amâo bi êdah ôh. Hmei kăn čiăng bi êdah leh mơh. Snăn digơ̆ mbĭt hŏng hmei hơăi kơ mni jơpul ah. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam amâo mâo bruă ôh, knŏng ti kăp arăng. Leh anăn ti kăp hưn ya dŏ ñu ngă jhat. Lui hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm, kâo lač snăn anei. Ok. Snăn. Yua anăn tlei anei mĭn pih păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Arăng phŭn pơdơ̆ng hŏng klei soh ti ñu arăng pơdŭ čŭm ti ñu mâo tlâo tơpul. Yơh leh. Ñu yâo ba tổ chức, ñu yâo pơdơ̆ng ti ñu Việt Nam ƀu tui gưt leh bhiăn keh găl. Hŏng čar ƀuôn hgŭm ôh. Yua anei tlei anei lĕ, nao ƀuh. Kơ hmư̆ lĕ. Hôm mùng 4 tháng 10, một tuần trước khi Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bầu ra 14 nước vào Hội đồng Nhân quyền, nhiệm kỳ 2023-2025, dự kiến diễn ra vào ngày 11 tháng 10 tại New York, ở Mỹ. Trong phần phân tích về tình hình nhân quyền ở Việt Nam, báo cáo của các tổ chức này nêu hàng loạt các yếu kém, cho rằng Việt Nam vi phạm nhân quyền nghiêm trọng vì thiếu tính độc lập của cơ quan tư pháp, hạn chế nghiêm trọng đối với quyền tự do ngôn luận, thiếu bầu cử tự do và công bằng, tham nhũng trong chính phủ, buôn người và lao động trẻ em. Thêm vào đó, các tổ chức nhân quyền lưu ý rằng trong tư cách thành viên hội đồng nhiệm kỳ trước đây, chính quyền Việt Nam không lên tiếng bênh vực cho các vụ vi phạm nhân quyền trên thế giới. Tổ chức theo dõi nhân quyền Human Rights Watch hôm mùng 5 tháng 10 cũng lên tiếng kêu gọi các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc không nên ủng hộ Việt Nam giành ghế trong Hội đồng Nhân quyền. Phát biểu tại phiên thảo luận. Anei mĭt wa, ih ƀuh yơh. Arăng thâo kiăng ƀu tui tŭ jum knŭk kna Việt Nam mŭt mŭt hŏng kbŭt čar gŭm ôh. Ih ƀuh yơh. Arăng brei ñu đuĕ mdê. Yua yang ngă klei jhat ƀai ñu, ih ƀuh yơh. Ñu čhĭ mnuih anei, ñu yua hđeh lăk anei. Ih ƀuh yơh. Leh ñu ngă jhat kơ klei đăo anak Đêga čư̆ čhiăng anei lu bruă. Lu bruă. Lu snăk ưn. Snăn jih klei anăn. Diih đăm hmư̆ klei ñu ôh. Ƀiădah drei dlăng si ngă wa ñu. Pă čô đuč ih. Pă čô đuč. Pă čô đuč huĭ mơai mơh. Dah hmei pă êbâo ƀa jai leh anăn, ih ƀuh yơh. Pă êbâo dlưh yơh ñu. Nah. Bi anăn răm dei tăp anei hĕ sĕ kâo lač anăn arăng lŏ nao dơ̆ng, nao dơ̆ng, nao dơ̆ng ñu hlơr yơh, Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Klei luar ñu. Luar ñu bi yơh. Bi yăm sĭn leh. Jing Êđê lač ñu arăng hmao bŭt ñu, hmao mnêč ñu yơh. Hmao tluôn ñu yơh. Ñu amâo lŏ mâo êlan nao tah. Knhal tuč cấm vận, leh cấm vận ñu hlơr. Ñu hlơr, Liên Hiệp Quốc nao yơh, trừng trị NATO nao yơh. Kăp dlăng wĕ. Snăn jing dŏ drei djiê, mĭt wa khua mduôn ah, amĭ ama, amâo mâo djiê hơăi mang ôh. Ñu pia êrah ih tuh leh, msĕ si dơ̆ng mơ̆ng phŭn dih, năm 75 hlŏng truh ară anei. Snăn ñu amâo mâo jing hơăi mang ôh. Êrah phung kpă, êrah phung jăk. Jing drei amâo mâo tuôm djiê sa čô Yuăn. Drei amâo tuôm plah mă lăn ala djuh Yuăn ôh. Drei amâo tuôm čhĭ lăn ôh. Yuăn čhĭ lăn drei. Yuăn bi mdjiê drei. Yuăn jing soh. Ƀiădah Yuăn lač drei soh. Snăn jih jang klei anăn kbŭt čar gŭm arăng ƀuh. Arăng srăng bi mkra kơ drei sa hruê êdei kăp dlăng wĕ. Msĕ snăn wa ñu djŏ mơh. Ok, yơh. Yua anăn mông anei bni kơ bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang anei bi mông leh Dega News mthưr. Tar ƀar mnuih brei krăp dlăng krăp sem hdră kơ mei ruă ruê anei. Yua mơ̆ng anei pnăp arăng či trŭn điêt ih. Tui duah tui tña kơ bi păng bruă kơ ñu mông ngă anei.